Ég var búin að hanga fyrir aftan sama bílinn heil lengi. Hann var á akkurat löglegum hraða. En ég var að flýta mér. Ég veit ekki hvernig okkur datt í huga fyrir að spytna. Veit ekki hvers vegna. Ég bara veit það ekki. Mamma ætlaði að skjötast út í búð. Hún sagði að ég þyrfti ekki að fara í bílbelti. Út í við værum að fara svo stutt. Áhættan aldrei þess virði.